¿Quieres avocado, Mimi? ¿Quieres avocado, Mimi? ¿Quieres avocado? ¿Quieres avocado, Mimi? A cat that likes avocado. ¿Quieres más? ¿Quieres más avocado? Oh. Come, come. Believe it or not, this female cat eats avocado. Since the time I mixed avocado with powdered milk, she began eating avocado alone, without milk. See? ¿Te gusta avocado, Mimi? ¿Te gusta avocado? Oh, este. No, este es mío. Huwag mo kainin to, akin to. Oh, ¿te gusta? Akin yan. Mamaya ka na. ¿Quieres avocado con leche, Mimi? ¿Quieres avocado con leche? Mira, le gusta mucho. Le gusta mucho avocado con leche. Avocado with milk. Oh, buntot, ven aquí. Buntot. Buntot. Buntot, ven. ¿Quieres también avocado? ¿Quieres también avocado? Oh. ¿Sí? ¿No te gusta? Tonto. Oh. Sí, kanya-kanya hilig sila. The avocado eating cat. Diba?